kembali lagi dengan kami Abil Gaming ya. Kita akan banyak kali ya yang suka minta mukbang, jadi kita akan mukbang. Kita akan mukbang jajanan, guys. Ini jajanan kita beli ya, guys. Ya. Tapi pakai uang ibu kita. Oke, langsung saja kita mulai. Tapi sebelum itu kita baca doa. Amin. Kita mulai dari ini gelas. Kita akan buka ini permen. Ini di jam siang ya, guys. Jam berapa? 1 apa dulu ya? Jam 10 lah, 10 atau 11. Dalamnya deh. Maaf ya, guys, gak kelihatan. Susah banget sih. Nanti deh, guys, benerin dulu. Gini. Nah, ini ya, udah ambil kunci. Guys, kita remes. Kita bully dulu ya. Kita bully nih gelasnya. Hajar. Kita hajar dan kita cari bumbunya dulu. Ini bumbunya ya. Kita harus menahan pedas. Walaupun udah kenyang, kita harus kuat ya. Kita nggak boleh kenyang maksud. Oh ya. Sebelum kita mukbang, pastikan kalian sudah subscribe dan like ya, guys, dan komen channel ini bagus ya, guys. Kalau tidak, awas kalian, nanti rumah kalian akan didatangi pocong. Jadi harus subscribe ya, guys. Kalau enggak, saya meledakkan rumah kalian pakai tank. Subscribe atau enggak saya ledakan rumah kau pakai tank ya. Kita langsung mulai saja. Ya, ini susah bukanya. Astagfirullahaladzim. Allah. Bentar ya, guys, ini agak lama, mohon maaf. Lahir dan batin. Astagfirullah. Ini susah banget sih. Ini permen apaan? Kita tuangkan bukunya. Ya. Ini aku sengaja bisa diseduh sih, guys, tapi aku sengaja nggak pilih yang seduh karena lebih mahal daripada yang nggak seduh. Ini harganya 1.500 ya. Ini harganya 1.500, murah banget. Kalau yang seduh harganya lah naik 2.500. Enak banget ya. Kita kocok dulu. Alah, tumpah. Ya, maaf guys, tumpah. Tidak ada ya, maaf. Bumbunya enak, guys. Ya, bumbunya. Aku minta. Aku minta. Caranya bumbu di dalamnya. Jangan, kita bisa dimarahin. Nanti akhir kita dimasukin sama kita. Kalau kalian mau bikin video gaming, tulis komen ya. Aku pengen Abil Gaming buat video gaming ya. Ya, Dada juga. Pejong. Kita kosong. Nah, ini masuk lapis. Kita hilangin. Nggak ada, guys. Ada beneran nggak ada. Nih, saya sulap lagi. Muncul lah. Tuh, kan muncul. Ini udah langsung diaduk tuh. Lihat. Maaf, estetik. Ya, guys ya. Kita langsung makan saya. Balik lah.
Ini udah 4 menit kali. 5 menit. Ini. Mana agak lama ya. Ya jangan. Biarin aja. Aku minta. Ada. Nah, baru segitu udah. Karena kita tantang kita sendiri ya. Nih, aku punya tantangan sih. Cari ya. Ini susah deh. Amat ya. Sekarang kita akan cobain cabenya. Enak banget cabenya. Ayo cabai. Nih, makan cabenya. Ini makan cabenya buat kakak. Mainlah. Kita taburin di sini. Jangan tetep cabenya. Apa ya? Ini punya aku bukan ini. Ini salah satu coba. Pedas. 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 Ngapain minum? Katanya nggak pedas. Guys, aku punya pertanyaan. Kalian pas lomba Agustusan kemarin ikut lomba nggak? Kalau menang tulis di komentar. Ya, komen ya. Awas ya. Sama di share ya guys. Dan pocong. Ini rasa bakso tuh. Bakso. Ya. Pedas. Kalau kalian setuju kita akan mukbang ceker, tulis di komentar ya. Ya atau enggak kita mukbang lagi. Bukan mukbang, kita mukbang bakpia. Ya, komen dulu. Ya, kalian komen mau mukbang apa ya guys? Ya, mukbang bakpia. Mau mukbang apa kita akan turutin. Bakpia. Kalian udah lihat videoku kan yang masih ini? Kalau belum, tonton sekarang. Mukbang kedua ini. Selesai ini. Asin guys, sumpah asin. Susah bukannya ininya. Enggak. Oh iya,
baru minum ini. Ayo udah habis. Enak tapi bes. Udah haba anak. Kita makan ya. Pakai sendok aja. Aku ambil sendok. Ambil sendok. Ini sendoknya. Jalan ya. Ambil. Kalau Awas ya, jangan kena kursi ya, jangan kotor ya kena kursi. enggak kok kena Coklatnya kursi. nggak boleh kena kursi deh. Guys, ya kalau kalian udah like sama subscribe dari kita, nanti akan terbang nyebur. Kita akan lari secepat kita lari apa ya? Cepat, bukan kayak apa? Nanti kita akan terbang lagi, bukan terbang apa ya? Loncat dari tebing. Nah, tapi kalian harus like sama subscribe. Tunda balon. Bukan air, bukan apa listrik. Jadi siapa? Tahu? Bukan. Orang listrik dah. Orang listrik. Orang listrik. Bisa. Maaf ya guys. Dan kita mupang lagi yang lebih sehat ya teman-teman. Nanti kita jalan sehat ya. Bukan yang sehat. Awas di komentar ya. Udah lagi habis. Udah lagi habis. Mau habis. Ini kebulu. Nanti kebulu apa ya malam. Iya. Makan itunya pamen. Ini. Guys, kalau kalian setuju, kalian subscribe sampai berapa ya? 1 juta subscribers. Nanti kita akan loncat dari tembok kita. Berani. Kalau kalian subscribe sampai 1 juta sama like sampai ribuan, 10.000 palingan. Nanti kita kupang lagi. Yang semuanya. Kalau kalian setuju juga komen juga ya, subscribe, like sama komen. Komennya itu setuju ya. Komen guys.
sama tante harus guys, maaf ya. Tuh. Mungkin kita enggak. Yes, tiba-tiba orang. Ini orang di sini itu sering apa? Iniin permen sama sedotan ya guys. Tapi enak loh beneran. Coba saya. Nih kayak gini guys. Jadi ya. Tuh. Ini bisa disedot juga. Ya, teman-teman. Awas kompeten nanti kita udah sehat ya. Nanti kita mukbang lagi yang semuanya kita. Kan benar, itu bukan air liur, ini beneran dari ini sumpah. Nih ya, liatin dulu. Nah ini nggak di skip, mohon maaf. Ini beneran nggak di skip beneran. Beneran ini nggak di skip. Wah, apa ini ya? Wah, kejutan. Coba kita coba. Apakah rasa yang akan terjadi? Rasanya teh lemon. Jadi teh jus gula batu ya. Mungkin bentar lagi kita udahan. Udah habis. Oke guys, Oke guys, mungkin segini aja ya video kita hari ini. Kita akan lanjut mukbang. Tadi ingat pesan-pesanku ya? Iya, nanti kita mukbang lagi. Iya, mukbang nanti. Ya, awas di komen ya. Nanti kita like dan subscribe ya guys. Dadah. Di atas keteng ya. Dadah.